Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv los tham ib qho sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog. Qhov sab sij huam no nws tau tshwm sim nyob rau xyoo 2009, 2010 ntawd na. Ces qhov kuv yuav los piav no mas kuv tsis yog tias yuav piav lwm leej lwm tus li teeb meem na, tab sis kuv yuav los piav txog ntawm kuv tus kheej xwb. Nyob rau xyoo 2009, 2010 ntawd, kuv kuj tseem kawm nyob rau mab hais thib nyaj lais xyoo kawg na. Nyob rau xyoo ntawd peb noj tsiab peb caug na, noj tsiab peb caug ces cov phooj ywg peb tau mus ua si nyob rau ib lub zos Hmoob pem toj siab tsawv tsawv na. Lub zos Hmoob no hu ua zos Phoo Hoo no. Ces cov phooj ywg sawv daws kuj mus coob leej thiab na. Ces nyob rau hnub no ces muaj ib tug phooj ywg uas peb kawm ntawv nyob rau hauv peb lub tsev kawm ua ke hauv nws tau mus coj ib tug ntxhais mus ua si na. Coj ib tug lawv ib tug ntxhais pem lub zos pem mus ua si ces nws tau muab lub npe, muab kuv lub npe yom, muab kuv lub npe lub xeem qhov chaw nyob chaw kawm coj mus dag rau tus hluas nkauj ntawd na. Ces nws tau coj tus hluas nkauj ntawd mus ua si, ces tau muab coj mus deev tag yom. Ces tom qab ntawd tsis ntev ces tus ntxhais muaj me nyuam na. Tus ntxhais muaj me nyuam ces lawv cov laus nug ces nws thiaj li qhia hais tias thaum noj tsiab peb caug ntawd cov tub hluas tuaj nram tsev kawm tuaj muaj ib tug muab nws coj mus ua si, muab nws deev nws thiaj muaj me nyuam no na. Ces lawv hais tuaj na, lawv muaj ib tug tub Hmoob Xyooj os, tus ntxhais no nws yog ntxhais Hmoob Xyooj na. Lawv kuj muaj cov nus Hmoob Xyooj tuaj kawm ntawv nyob rau hauv peb lub tsev kawm ntawv thiab. Ces peb kuj sib paub thiab ces lawv nug tus tub Hmoob Xyooj ntawd hais tias, yog li ntawd nws puas paub tus hu li ntawd no? Ces nws tias paub kawg, yeej yog cov phooj ywg sib paub kawm ntawv nyob rau nram tsev kawm xwb. Yog li no lawv xwb tau hais tias yeej muaj tseeb tiag li ntawd lawm, ces lawv thiaj tso tus tub Hmoob Xyooj ntawd na, nws tuaj xwj na. Ces muaj ib hnub ces nws tuaj ntawm peb hom phav ne, peb qhov chaw so. Ces nws los nug kuv hais tias nyob rau lub sij hawm thaum noj peb caug ntawd peb puas tau mus ua si nyob rau pem lawv lub zos. Ces kuv tsis paub teeb meem dab tsi ces kuv kuj hais tias pais kawg, peb tau mus kawg. Nws tias peb puas tau tham hluas nkauj thiab? Kuv hais tias peb tsis tau tham hluas nkauj. Kuv thiab ib tug phooj ywg Hmoob Xyooj wb mus xwb, wb ob leeg mus ua ke, ces tsis tshua muaj hluas nkauj thiab ces wb ua si ib pliag xwb wb twb los lawm, wb tsis tham hluas nkauj no. Ces nws tias nej tsis tham hluas nkauj los? No na ces kuv tias tsis tau tham hluas nkauj, tsis tshua muaj hluas nkauj thiab ces wb tsis tham nkauj. Ces nws nug li no xwb ces kuv teb li no ces tso tseg na. Ces kuv tsuas xav hais tias tej zaum phooj ywg ces tej zaum lawv tsuas xav paub thiab xav nug thiab seb yus puas tau mus ua si li cas rau li cas xwb. Ces tau ob peb hnub tom qab ntawd thiab ces lawv tso xov tuaj. Ces cov phooj ywg lawv los hais rau kuv hais tias, lawv tso xov tuaj hais tias thaum noj peb caug ntawd kuv tau coj lawv ib tug ntxhais mus ua si, es lawv tus ntxhais muaj me nyuam lawm, es kom kuv pais nrog lawv sib tham no na. Ces kuv xav tias tej zaum cov phooj ywg lawv nyiam nyiam tso dag thiab ces tej zaum sib tso dag xwb, kuv yeej tsis tau xav li cas li os. Ces xav tias tej zaum sib tso dag xwb no na. Ces txawm hais rau lawv tias nej txhob dag dag, yeej tsis muaj li ntawd li os. Nyob rau lub sij hawm ntawd mus ua si pem lawv lub zos los kuv thiaj tsis tau nrog leej twg, thiab tsis tau tham ib tug hluas nkauj qhov twg li. Lawv hais tias muaj tiag tiag li no ces kuv los kuj xav tias tso dag xwb ces sib tham ob peb los ntawd ces tsum na, tsis quav ntsej dab tsi thiab. Dhau ntawd los ob peb hnub tom qab ntxiv thiab ces lawv ua kiag ib daim mem hiaj tuaj na. Lawv ua ib daim mem hiaj tuaj ces lawv nqa los rau kuv. Lawv nqa los rau kuv ces lawv muab rau kuv, ces kuv tias dab tsi, ces lawv hais tias yog daim mem hiaj. Ces kuv xav tias cas ho muaj ib daim mem hiaj tuaj nyob rau ntawd. Kuv muab saib ces lawv hais rau hauv hais tias thaum noj tsiab peb caug ntawd peb tau mus ua si, kuv tau coj lawv ib tug ntxhais mus ua si, tau muab deev muaj me nyuam lawm kom cia li pais sib tham no na. Ces zaum no ces kuv mam xav tau tias tsis yog cov phooj ywg lawv hais ua si lawm thiab tsis yog lawv tso dag lawm, tej zaum yeej muaj tiag lawm. Tab sis cas kuv thiaj tsis tau mus li ntawd, hnub ntawd mus thiaj tsis tau tham hluas nkauj, ua cas ho hais li ntawd. Tej zaum yuav tsum yog yuam kev los yog tias muaj neeg siav npe los li cas lawm xwb ntag na. No ces kuv kuj tsis quav ntsej thiab. Ces tau ob peb hnub tom qab ces lawv coj kiag tuaj na. Lawv coj tus ntxhais ntawd tuaj nram peb lub tsev kawm tab sis lawv tseem tuaj nyob rau sab nraum, laj kab sab nraud xwb na, pem kev loj no. Ces lawv tso neeg los hais rau kuv na, kom lawv tus nus Hmoob Xyooj uas kawm ntawv nyob hauv peb tsev kawm ntawd los hais kom tawm pais lawm sab nraud mus sib tham, lawv coj lawv tus ntxhais tuaj rau nraud lawm. Kuv tias ho, cas ho ua li ntawd thiab? Kuv tsis paub, kuv tsis tau tham ib tug ntxhais nyob rau lawv lub zos ntawd, kuv tsis paub, kuv tsis mus. Hais li no na, ces lawv hais tias yog tsis pais ces lawv coj los hauv tsev kawm, peb tseem tab tom kawm ntawv. Kuv tias yog tias lawv xav coj los hauv los tau kawg, neeg coob kawg li, lawv tsis txaj muag lawv coj los yeej tau, ho kuv ces kuv twb tsis paub ces kuv yeej tsis pais na. Ces lawv saib kuv li cas los kuv yeej tsis mus tiag thiab ces lawv tus nus Hmoob Xyooj ntawd mus hais rau lawv tias kav liam cia li txhob muab coj los hauv, neeg coob coob li tsam txaj muag ces kom lawv coj mus so rau ntawm lawv cov kwv tij uas nyob tsheb tsam ze ntawd tso, muaj dab tsi los mam sib tham. Ces lawv thiaj tau coj mus so rau ntawm lawv cov kwv tij uas nyob ze ntawm peb tsev kawm ntawd ces tag kis na, kuv mam li mus hais rau kuv ob tug tij laug Hmoob Lauj na, ob tug npawg Hmoob Lauj. Ces peb mam li sib sab laj ces peb mam li mus nrog lawv tham na. Mus ces kuv tus phooj ywg Hmoob Xyooj uas wb kawm ntawv ua ke hnub ntawd wb mus ua si ua ke ntawd mus thiab kuv ib tug kwv Hmoob Yaj thiab tus tij laug Hmoob Lauj peb mus na. Peb mus txog ntawm lawv lub tsev ces peb yeej tsis ua nyuaj dab tsi thiab na. Ces peb mus txog ces peb nug hais tias lawv tus ntxhais uas lawv hais tias muaj me nyuam lawv coj tuaj caum tom txiv ntawd yog tus twg no na. Ces lawv qhia tias yog tus zaum ntawd no na. Ces kuv mam li pais nrog tus ntxhais ntawd tham na. Kuv mam li mus nrog tus ntxhais ntawd tham, tab sis tus ntxhais no mas kuv hais no tsis yog thuam nws na, tab sis mas nws yog ib tug ntxhais kuj tsis tshua zoo nkauj heev thiab. Nws yog ib tug neeg me me ais na, thiab nyob pem toj siab tuaj xwb ces muab hais los mus ces yeej tsis tshua tau txawj tu cev thiab ces yeej tsis tshua zoo nkauj na. Kuv mus nrog nws tham ces kuv hais no rau nws hais tias, tus uas nim no hais tias muab koj ua me nyuam ces yog kuv na, es koj saib seb koj puas tau pom kuv dua. Ho nyob li ntawm kuv tus kheej ces kuv nyuam qhuav pom koj hnub no thiab thawj zaug zaum no xwb. Es koj saib khav khav seb puas yog na. Yog hais tias yog kuv tiag no ces koj teb rau cov laus hais tias yog, yog tias tsis yog kuv tiag no los koj hais qhov ncaj rau cov laus na, qhov tseeb rau cov laus na. Yus puas xeeb nrog ib tug tib neeg pais ua si, ib tug hluas nraug mus ua si na, tsis yog tias pais tsaus ntuj, pais nruab hnub xwb. Puas xeeb mus ua si muaj txoj kev plees kev yig sib daj sib deev tag lawm, yus yuav tsum paub tias nws yog ib tug neeg zoo li cas, yus yuav tsum cim tau nws lawm. Ces hais kom ncaj ncaj no ces nws tsis teb na, nws tsis teb li lawm. Nws pom hais tias tej zaum tsis yog tus qub uas tus uas coj nws mus ua si ntawd ces nws tsis teb li na. Ntsuj liab ploog lawm xwb ces lawv cov laus nug tias seb puas yog li cas nws tsis teb li na. Lawv kom teb los nws tsis teb li. Yog li no ces lawv muab nws coj mus rau sab nraum zoov, coj mus sab laj thiab coj mus sib tham nraud. Ces lawv nug nws ces nws tias tsis yog no na. Tsis yog, tus coj nws mus ua si hnub ntawd yog ib tug neeg rog thiab qig taub no na. Ho cas tus tuaj hnub no nws yog ib tug neeg yuag thiab nws siab lawm, tsis yog tus ntawd lawm. Tsis zoo ib yam lawm thiab tus no dawb dua tsis yog lawm no na. Ces yog li no ces lawv cov laus tias yog tias tsis yog ces tam sim no lawv twb tuaj lawm ces tus neeg txawm tsis yog los lub npe lub xeem twb yog lawm ces kom nws cia li lees hais tias yog xwb. Tsis li ntawd ces nws yuav tsis tau txiv thiab yuav tsis muaj neeg los lees nws lub plab me nyuam ntawd no na. Ces lawv hais li no rau nws ces lawv npaj qhab nws ces nws los teb no na. Zoo nkaus li yog kawg no na. Hais li no xwb os, tsis nej no thiab, nws tias zoo nkaus li yog kawg no na. Ces peb hais rau nws tias khav khav lawm os, paub khav khav saib khav lawm os, hais tias yog tiag lawm os. Ua ntej nws yog hais li ntawd no ces nws tsis teb na. Ces kuv tus phooj ywg Hmoob Xyooj uas nrog kuv pais ua si hnub ntawd na, nws hais li no rau tus hluas nkauj ntawd na. Tus noob xauv, kuv yog nej cov Hmoob Xyooj thiab, tab sis kuv xav hais no rau koj na. Koj saib kom khav khav saib puas yog kuv tus phooj ywg no tiag. Yog hais tias yog ces koj mam li hais tias yog, ho tsis yog koj txhob hais na. Tau plaub na. Vim rau qhov tias hnub ntawd nws thiab kuv wb leeg tuaj ua ke na, wb yeej tsis tau tham hluas nkauj, tsis muaj hluas nkauj thiab yog tsis tau tham hluas nkauj, wb ua si ib pliag wb los lawm. Kuv yog nej ib tug nus Hmoob Xyooj thiab kuv yeej yeej ywj ntau hais tias kuv tus phooj ywg no yeej tsis tau tham koj thiab hnub ntawd yeej tsis tau coj tus hluas nkauj ib yam koj mus ua si qhov twg na. Ces koj hais qhov kom tseeb tseeb rau cov laus os, koj txhob dag. Tsis teb na. Tus phooj ywg Hmoob Xyooj no los hais no rau nws los nws tsis teb li na. Ces cov laus tias tsis hais dab tsi na. Tam sim no ces yog tsis yog los twb yog lub npe lub xeem lawm ces kom peb cia li lav no na, cov Hmoob no na. Peb tias tsis lav vim rau qhov tias peb tsis paub, peb tsis tau coj lawv tus ntxhais ntawd mus ua si, nyuam qhuav pom thawj zaug zaum no xwb, tsis paub tias xyov yog leej twg, tej zaum lawv kuj dag npe mus xwb los kuj muaj. Peb tsis lees, tsis tau li cas los yuav tsum tau lees xwb. Yog tsis lees tsis yuav ces saib puas kho xwb no na. Ces peb hais tias yog hais tias li cas los lawv pheej yuam txoj cai hais tias kom muab rau peb lees no ces peb coj mus kuaj no na. Peb coj mus kuaj, tsis yog kuaj hauv Nplog no na, peb mus kuaj nyob rau Thaib teb, mus kuaj DNA tiag. Yog hais tias tus me nyuam ntawd nws thooj li kuv tiag no ces kuv lav, txaus yuav los kuv yuav, txaus kho los kuv kho no na. Hos yog tias peb mus kuaj los phum tawm los yog hais tias tsis yog kuv no ces saib lawv hais li cas. Qhaj xiam hais ub no tag nrho, xib pwg tag nrho, nplua kho ntsej muag tib si, saib lawv hais li cas. No ces lawv ntaug kiag na. Lawv ntaug kiag ces lawv hais no, lawv mus sib sab laj kiag los ces lawv hais no, yog li no ces cia peb sib sab laj kwv tij ntxiv tso, muaj li cas no ces peb mam rov qab hu nej tuaj peb mam tham dua no na. Ces peb los kuj npaj nqaij xwb thiab na, peb kuj tsis nyiam nyuaj thiab, yuav mus kawm ntawv nyob rau deb deb xwb thiab ces peb kuj hais no thiab, yog ua li ntawd los yeej tau kawg, nej kav tsij coj mus xav na. Coj mus xav yog hais tias, yog coj mus khuab khuab yog hais tias yeej yog tiag lawm tsim nyog lawm no ces nej mam rov qab tuaj hais na, ho yog tias tsis tsim nyog thiab yeej tsis yog tiag no ces cia li na, muab qhov tshiab tham qhov tshiab no na. Ces peb los tsev lawm na, tham li no xwb ces tso tseg ces peb los tsev lawm. Peb los tsev lawm ces tau ib ntus tom qab no ces cas ntsiag to lawm na, tsis hnov ntab ntws, tsis hnov xa xov, tsis hnov tuaj hais li cas lawm. Ces kuv noog es nim no cov phooj ywg nyob pem lub zos pem tuaj kawm ntawv nrog peb ua ke ntawd na hais tias zoo li cas lawm, nws pom mus nrhiav leej txiv qhov twg no na, cas ntsiag to no na. Ces lawv hais tias nws twb mus nrhiav tsis leej txiv txij hnub ntawd los ces nws tsis pom qab mus tom leej twg ces nws cia tsum lawm. Ces nws twb mus yug nws tus me nyuam no na, mus yug nws tus me nyuam ces nws muab rau nws ib tug viv ncaus tu no na, cov niam laus ntawd. Ces tu tau ib nyuag ntu xwb ces tus me nyuam laus tau xiam lawm no na. Ces qhov teeb meem no ces nws los muaj li no na, muaj los xaus li no, tab sis mas kuv xav hais li no na, kuv xav hais li no rau peb cov txiv neej los yog tias cov tub hluas txhua leej txhua tus yom. Peb yeej sawv daws txawj tham hluas nkauj ib yam nkaus. Yus tsis txhob mus muab luag tej los yus tej phooj tej ywg tej npe tej xeem, luag tus kheej coj mus dag tias yog yus no, yus tsis txhob muab yus tus kheej luag mus dag ntawd. Thaum muaj teeb meem tuaj lawm, ho zoo li cas? Qhov no nws tsis ncaj ncees tiag li, nws yeej tsis ncaj ncees tiag tiag li na. Yus xav tias yus zoo dag, yus yeej mus siav npe tau no mas, tab sis thaum muaj teeb meem tuaj lawm nws tsis ncaj ncees rau tus neeg ntawd na. Yus yuav tsum mab cai yus tus kheej. Yog tias yus tsis mab cai yus tus kheej npaum li ntawd yus txhob tham nkauj na. Ua ntej yuav tham hluas nkauj yuav tsum mab cai yus tus kheej os, yus tus kheej yus yuav tsum qhia kom ncaj ncees, qhia kom tag nrho, tsis txhob muab lwm leej lwm tus yuav los dag li ntawd na. Mas nws tsis yog lawm thiab nws tsis ncaj ncees na. Ces tus phooj ywg uas tau muab kuv lub npe thiab lub xeem txhua yam coj mus dag tus hluas nkauj no ces tsis yog tias tsis paub na. yeej paub me ntsis lawm hais tias yog leej twg, yog peb cov phooj ywg kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm ua ke ntawd ntag. Vim rau qhov tias hnub ntawd sawv daws mus ua si los txog ces tus zoo siab li cas los muaj na, ces tus los tham qhuas li cas los muaj, hais tias tau coj hluas nkauj mus ua si li ub li no, coj mus deev li cas los muaj na. Ces thaum zoo li no lawm ces yeej paub xoo xaim hais tias yog ib tug ntawd lawm ntag. Tab sis yus tsis muaj qhob mus lam tham txaus na, ces thiaj li tsis ua plaub rau. Thiab tsis tag li ntawd los yus kuj pais kawm ntawv nyob rau ib qho deb deb xwb, deb tej niam tej txiv tej kwv tej tij thiab ces yus tsis xav ua lwj rau leej twg thiab ces thiaj xav tias kav liam ib zaug xwb. Lawv txawm ho muab yus coj mus siav npe, siav xeem, coj mus dag hluas nkauj li ntawd lawm los kav liam. Tab sis mas tsuas pub kom muaj zaum ntawd los yog zaum no xwb, lwm zaus txhob pub muaj ntxiv lawm na. Thiab txhob mus hais, txhob muab lwm tus mus dag na, yog muab lwm tus li mus dag tej zaum nws yuav tsis dim dawb li no. Thiab cov Hmoob uas tuaj mus no foob tus neeg ntawd na yom, yuav tsum khub khuab xwb qhob mus kom zoo zoo na. Twb yog peb tsis au lwj xwb, yog peb xav au lwj ces yeej tau lawm, tab sis yus xav tias yus tsis paub neeg lub siab, ib leeg nyob ib qho, ib leeg nyob tsab ntuj ces deb deb ces xyov luag zoo li cas no ces thiaj kav liam na. Ces qhov teeb meem no ces los xaus li no xwb, muaj dab tsi no ces peb mam li los sib tham dua na. Nyob zoo nej sawv daws.